Les émois d'une voix. Saison 1, épisode 3. Rosa, Rosa, Rosam. Déclinaison des mots tendres. Quand on s'aime finalement, l'on se dit quoi? Là, bien sûr, elle, E majuscule de L, E, parle d'amour, pas seulement de désir furtif, où l'on se demande le lendemain matin qui est la personne à côté de soi. Celle que la veille on a invitée au Sofitel ou au McDo, selon l'échelle du plaisir escompté. Et l'on parle d'amour, là? Non, non, assurera-t-il étonné, en riant. Quand elle y réfléchit, elle revêt bien des personnalités qui se déclinent suivant le degré d'intimité, d'amour ou d'amitié, bien d'autres liens encore. Susurrer des mots tendres à l'aimer devrait ne se faire que dans un cadre donné, à un moment donné, si l'on veut que corps, cœur et esprit, dans la magie du rapprochement, ne fassent plus qu'un, face à l'autre unifié à son tour, d'âme à âme. Et au mot magie, l'on substitue alors celui d'alchimie, l'alchimie parfaite de l'amour. Idéal, quand tu nous tiens. C'est ainsi que elle parle de la magie de l'amour. L'autre devient le magicien battleur de sa vie, ouvert à tous les possibles de sa créativité. L'on doit s'inviter à s'aimer dans les mots tendres de l'approche et ceux brûlants du désir, et de fusionner en une précieuse et unique intensité à chaque fois que l'un propose et que l'une dispose. Encore des mots, toujours des mots, les mêmes mots, des mots faciles, des mots fragiles. C'était trop beau, bien trop beau. Mais c'est fini le temps des rêves. Les souvenirs se fanent aussi quand on les oublie. Caramel, bonbons et chocolat? Merci, pas pour moi. Mais tu peux bien les offrir à une autre, qui aime le vent et le parfum des roses. Moi, les mots tendres enrobés de douceur se posent sur ma bouche, mais jamais sur mon cœur. Parole, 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 encore des paroles que tu sèmes au vent. Elle se plaît à sourire, évoquant une vérité dissimulée dans la fantaisie de la variété. Des paroles, des mots doux, c'est son domaine, son champ d'action. Sa voix, qu'elle module, vient du plus profond de soi, au-delà d'elle quelquefois, pour nous émouvoir, comme dans le mot « et moi ». Et moi, c'est un trouble causé par la crainte, l'inquiétude, l'effervescence. C'est aussi une émotion vive, causée par l'inquiétude, la douleur ou la joie, la sensualité. Dans l'action, être en émoi ou mettre en émoi. Quand on la subit, l'on se retrouve ému. L'histoire d'amour peut commencer. Il était une fois. À ces mots,
L'esprit s'emballe, le cœur bat la chamade, et bien au fond de son ventre l'on sent déjà les papillons qui s'agitent. Où va-t-elle donc nous mener, cette histoire? Sous forme de conte, il était une fois. Alors c'est vrai, oui, il faudra surmonter sa crainte, balayer une à une ses inquiétudes, assumer l'effervescence qui monte en soi, accueillir la sensualité, les douleurs et la joie immense qu'elle occasionne. Il faudra accepter aussi d'être en émoi devant l'autre et que l'autre nous mette en émoi. Plus de résistance et bas les masques. Afin de sceller cet amour, du fond de son âme, c'est la petite aile, une ailette vers le paradis, qui s'envole, fait le grand saut par le truchement de cet amour terrestre, limité, limitant, merveilleux, dont elle a tellement manqué quand elle y repense. Un timbre de voix doux, un regard rassurant, un sourire complice, 2 bras pour l'entourer, une promesse tacite d'être là à jamais, présent et aimant. Elle, E majuscule de zèle E, forte de ce manque, se fait douce pour parler d'amour. Elle essaie de choisir des mots rassurants qu'elle mêle à son sourire complice, étend ses bras pour prendre l'autre dans les siens. Elle se met à chuchoter « Je t'ai reconnu et je viens vers toi ». Pas de crainte, pas de jugement, pas de malentendu, rien que le respect de l'autre dans l'amour. Les mots peuvent tromper souvent, la voix trahie qui nous sommes. Elle se joue des imperfections, des mots déformés, au bénéfice de l'instantané des émois. Une voix ne triche pas, sauf pour le jeu de l'acteur, et encore, triche-t-il vraiment? Une voix vient du ventre. Elle se mue en cri quand elle a peur, en éclat de rire si les propos sont drôles. Une voix tremble, vibre, bégaie. Une voix pleure quelquefois. Une voix peut se taire et par son soudain silence en dire plus long encore. Une voix proteste, s'insurge, se fait câline ou perfide, dévoile et dissimule à la fois. Une voix, le plus bel instrument de l'amour, peut-être. C'est tour à tour avec tendresse, quelquefois tristesse et amour toujours. Evelyne, pour l'état civil, suivie de Michel, pour le baptême, Evie, la voix des parents, Mireina, la parole du père. Poupée, le plus beau des compliments, mais chut, domaine privé. Anaïs, Nine,
pour la ressemblance intellectuelle. Darling, par jeu amoureux de séduction. Ève, par inadvertance, la toute première fois. Vivine, le plus beau des cadeaux d'enfant. Vline, quand prononcer Eveline est trop difficile. Vlinette, l'amitié spontanée. Evelinette, l'amitié plus. Profinette, quand la fonction fait office de prénom. Paillette, par choix. Laura n'aura pas ce pseudo tant recherché. Elle, Lubin, un parfum pour elle et lui. Marraine, synonyme de trahison. Moment, pour les chats de mon âme. C'est tout elle, E majuscule, 2 L, E. Rosa, rosa, rosam, déclinaison des mots tendres.